Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share YouTube TVRI Bengkulu. Dan nyalakan loncengnya ya. Kasus penyakit ngorok pada hewan ternak sapi di Bengkulu kembali mengalami lonjakan. Hingga akhir Juli 2025 tercatat sebanyak 1.898 ternak terjangkit penyakit ngorok dengan kematian mencapai 485 ekor sapi. Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu mencatat hingga Juli 2025, kasus penyakit ngorok pada hewan ternak mencapai 1.898 ekor. Kasus tersebut terbesar di 4 wilayah, yakni Kabupaten Mukomuko, Kaur, Bengkulu Utara, dan Bengkulu Selatan. Angka ini menunjukkan peningkatan cukup tinggi jika dibanding pada periode lalu. Kasus tertinggi berada di Kabupaten Mukomuko dengan ternak terjangkit mencapai 1.311 ekor. Sementara untuk tingkat kematian sendiri saat ini sudah mencapai 485 ekor. Tingginya kasus penyakit ngorok dikarenakan banyak hewan ternak yang dilepas liarkan, sehingga mudah terpapar penyakit. Selain itu, petugas sulit menjangkau ternak warga yang dilepas liarkan untuk memberikan vaksin. Saat ini perkembangan kasus SE itu masih berlanjut di Provinsi Bengkulu. Itu untuk saat ini terjadi di 4 kabupaten, itu Bengkulu Selatan, Bengkulu Utara, sama Bengkulu Tengah, dan Kabupaten Mukomuko. Nah, tapi untuk kabupaten yang tertinggi saat ini itu Kabupaten Mukomuko, di mana jumlah kesakitannya itu mencapai 1.311 ekor. Nah, untuk Kabupaten Bengkulu Selatan itu 303 ekor, Bengkulu Utara itu 237 ekor, dan Bengkulu Tengah itu 391 ekor. Ini data dari triwulan 1 dan triwulan 2 tahun 2025. Nah, untuk triwulan 3 itu masih dalam proses pendataannya oleh teman-teman kita di kabupaten. Untuk Kabupaten Mukomuko itu sebagian besar ternaknya itu kan lepas, tidak dikandangkan, sehingga mungkin petugas kita di lapangan itu kesulitan untuk mencapai ternak-ternak tersebut untuk melakukan vaksinasi. Hingga saat ini vaksinasi terus dilakukan guna menekan lonjakan kasus penyakit ngorok. Lucia Mayangsari, TVRI Bengkulu melaporkan.